Thokozani, thokozani kwaMphelandaba lapha kwaParafini, kwaMphelandaba yonke into ekuhluphayo iyaphela. Makuthiwa kwaMphelandaba, iphele lapha yonke into ekuhluphayo. Ya, ubuhlutshwa sisilwane, isilwane asilahlwa, siyathathwa sivalelwe. Mawusilahla isilwane siphinde sibuye, siyavalelwa. Funeka isilwane usithathe usivalele isilwane. Apha kwaMphelandaba, apha isilwana asilahlwa, siyathathwa sivalelwe kuloo ndawo siyovalelwa kuyo, singaphinde sibuye. Mawusilahla isilwane siphinde sibuye. Funeka usivalele isilwane, usivalele kuloo ndawo uzasivalela kuyo, singaphinde sibuye sihluphe lo mntu. Izawuba ngathi umntu awumnyanganga, akhange umnyange, kanti umnyangile. Wena uye wasilahla, sathi emveni kwesikhathi saphinda sabuya. Funeka usithathe usivalele isilwane. Apha kwaMphelandaba isilwane sihlupha umntu, silala nomntu, soloko silala nomntu isilwane. Apha kwaMphelandaba, kulapha kwaParafini, kwaMphelandaba isilwane siyavalelwa, siyavalelwa isilwane. Asilahlwa, once usilahle siphinde sibuye esikhathini after 7 days, phinde sibuye. Kodwa isilwane uma uthe wasithatha wasivalela, waphinde wakuthatha ezi apho umntu ahlala khona, uyozithatha ezi aphinde uzivalele, umntu akaphinde ahlutshwe sisilwane. Thokozani, abantu mabaphile.